Oke, jumpa lagi dengan channel Jong Nil di channel Otak Kosong jo Badendang. Hoi, lai tau ang, lai tau ang sia den? Hobi den duo nyo. Sumbayang ciek, mangaji ciek. Kok lai paham ang batandiang jo den, muah ka surau kito. Tandiang sumbayang kito jo mangaji. Hah, batua ah. Kok lai paham. Ah, capek lah. Ah, itu kini kan banyak nan godang ngango dak. Mambanggaan nyo bagak. Gadang ngango istilah urang awak, karengkang. Mamalak urang. Disangkonyo kapalo urang samo itam se sadoalahnyo. Rasia namo yang viral kini tu kan, dak tahu awak doh. Tapi itulah ciri-ciri godang ngango. Kalau ambo itu pandainyo. Kok lain nyo batandiang. Ha, mulo batandiang sumbayang atau batandiang mangaji di surau ndak. Ha, sia nan talok. Ha, mulah. Itu pandai ambo mangangonyo. Kok kan bacakak yo pangkalangan keteknyo. Pangkalangan ambo keteknyo. Baa ka bacakak. Kok mabuak. Ndak lo talok dek badan mabuak. Yo tapaso batandiang nan elok-elok lai dunsanak. Bialah urang batandiang bagak. Nan awak batandiang mangaji jo sumbayang ndak baa doh. Baa dunsanak. Ha, ikuti terus channel saya. Kita di Sumpur Kudus, Nagari Sumpur Kudus, Lokuak nan Tigo. Oke, badendang kito dulu, lah litak dek moto tah. Uwiah-uwiah mamintak gatah, yo kami maanyek awak. Ni ok la a, ni oong la a, a kuciang la a, a mandapek awak. Au a e ucang a u uak tama a dan da e ai. A i i la u i uak ana u u na na langi. U a a u ayo ujuak rayu. Diajak urang lansuang mandudu. Amak jo apak manangguang malu, balaki alun lah dapek cucu. Bujuak rayu jo bujuak rayu. A, a, uang, a, uang, a, u, u, u. Amaknyo a, a, manangguang a, u, ma, i, i, o, un, la, a, e, u, u. Inilah Sumpur Kudus. Dari atas bukit, Lokuak nan Tigo. Kito badendang di studio Lokuak nan Tigo. Oke, pemirsa. Ikuti terus perjalanan saya, video saya. Jangan lupa subscribe. Sumpur Kudus di pagi hari. Oke, bersama Jong Nil di Otak Kosong jo Badendang. Tema kito kali ko yaitu Godang Ngango judulnyo. Jadi, artinyo karengkang godang. Itu lah godang ngango tu, guys. Godang ngango tu sok istilahnyo, kalau bahasa Indonesianya sok besar, sok kuat, sok centeng. Ha, itulah. Banyak nak kejadian di kito kan, urang godang ngango tu. Ado lo nan viral kan, dek godang ngango. Hayo lai nyo. Hayo lai nyo dunsanak. Tapi baa lai. Itulah iduik ndak. Oke. Kita di Gunung Tombuak ya, guys. Gunung Tombuak kita mau malagu bersyuting dulu ya. Oke, kito badendang dulu dunsanak. Dak, a, u, a, a, u, ang, a, e, o. Nang a, u, uang, a, ya, a, u, u. Nang a, an, uang, a, nan, u, o, u, o. A, ka, na, u, no, na, na, u. Ha, itu lagunya. U, a, a. Oke, lagu lagi.